Николай Николаевич Чусовской аатынан Антоновка орто оскуолатын төрдүс В кылааһын үөрэнээччитэ Иванова Александрина толоруутугар «Попурри» «Сииһит кыыс» Минья Министер Михайлов Силиипчээн оскуолаттан тахсаатын олбуор аанын аһаатын ойуоккалыыр ыһыыт оҕолоро хатыйтыр ити батыста элбит түһэн арахта ол куосканы батыста уонна хаста доҕотто Хоотуҥкута быыллайбыт хайыһардыы хантайбыт киэһэ тиийэн кэлбитэ ийэтигэр киирбитэ уолуктара мэлэстэр чөмөхтөрө мэлэстэр Маарта быһыта мара быһыыта балыччы көстүбэт мааны майгыта манньыта бэрт да бэрт баһыыбата бараммат дорообото тохтообот Үөрэҕэр үчүгэй үс курдук үктэнэр, бэрээдэгэр бэрдинэн бэдэр курдук үктэнэр ымыы ымыылаах ымычыт онтубут баар оҕолоор, уой дыуой, Маартабыт быһыыта арай биир аньыыт арыллан соһутта. Ийэтин этэрин истибэт эбит, аҕатын сүбэтэх ахсарбат идэлэммит, утары аахсар, уһуктаах тылламмыт, атаахтаан тахсар аанньата суох майгыламмыт Саҥар саҥыма саараама кыһаллыбат, эт этимэ этин таттарбат, ытаа ыллаа ыыра ымыттыбат, олорорун курдук олорор, сытарын курдук сытар, турарын курдук турар, мас дуу, таас дуу, мааны кыыс, мааны уол дуу, эбэтэр ити истиэнэ курдук искэнэ суох эристиин дуу, элэ сэниэ эстиэр диэри элбэхтик көтүттэрэр, үүнэ-үүннэр үөһэ үөгүлэтэр, хабарра хайдыар диэри харса суох хаһыытатар, эдэрин ааспыт эһэтэ эрэйдээҕи, элбэх саастаах эбэтин муҥнааҕы, эппэт кутурун аламаҕай майгыннаах аҕатын иирдэр, иэйиэхсит тэҥнээҕэр ийэтин иирдэр, уҥуоҕунан улахан убайын быһа ыҥырар, быдан кыра быраатын быһар, ол эрэ кэнниттэн иин иһин түгэҕэр ээх диир муора дэлэни муннун анныгар буугунуур сор муҥнаан сонун сыһан сорудаҕы ылынар, Күн накааһынан көрдөһүүнү көҕүһэтэр, атах суох аал курдук аатыгар сүөдэҥниир, илиитэ суох эрдии курдук ээдээр сүөдэҥниир, олоҕо суох оҥочо курдук оргууй устар оҕо баар буолар мас дуу, таас дуу, мааны кыыс, мааны уол.